الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана вай дуьйцуш дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долу 40 хьадисах ворхӀалгӀа хьадис ду. ХӀара хьадис дийцинарг عن أنس بن مالك رضي الله عنه, Анас бин Малик ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла: قال النبي, Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: أوصيكم بالأنصار. Ас весет до шуьга ансарийн хьокъехь. Ансарш уьш, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш Пайхамар асхьабаш бу, Мадинатера, оцу Мадинатехь бехаш хилла болу. الأنصار هم الأوس والخزرج من سكان المدينة. Уьш шина тайпанах хилла, Аус олуш долу тайпа, Хазраж олуш долу тайпа. Царах хилла бу уьш. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара тӀевоьссина ву царна, Маккара хьавеана. ТӀаккха Маккара хьабаьхкина болуш болу асхьабашаха, цараха мухӀажарш олуш хилла. ХӀижрат динарш бу-кх уьш, хӀижрат бохург цхьана меттигара вукху метте дӀакхалхар ду-кх иза. ТӀаккха Маккара хьабаьхкинарш мухӀажарш бу, хӀижрат динарш бу. Уьш тӀелаьцнарш, царна гӀо динарш, уьш ансарш бу, АллахӀ реза хуьлийла мухӀажаршна, ансаршна, массо а Пайхамар асхьабашна. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уьш чӀогӀа дукха безаш хилла, цо цаьрца чӀогӀа гӀиллакх леладеш хилла, дуьйна, уьш чӀогӀа хьастабеш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وهم الذين ناصروا النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уьш бу, дуьйна, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар чӀогӀа цунна гӀо оьшучу хенахь, цунна гӀо динарш, цунна гӀортолийнарш, цунна тӀехӀиттинарш бу уьш. АллахӀ реза хуьлийла царна. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша царна тӀевоьссина хиларе терра, цаьрца чӀогӀа хаза гӀиллакх леладеш хилла. Иза, дуьйна, бусалба нехан гӀиллакх хила деза иштта, дуьйна. Ша тӀевоьссина волчу меттигахь, иза бухахь болуш болчу нахаца, бусалба хилийла уьш, керста хилийла уьш, башхалла яц, дуьйна, цаьрца хазачу гӀиллакхехь хилар. Ша тӀевеана вуйла а хууш, ша тӀевоьссина вуйла а хууш, ша тӀелаьцна болчу нахаца, цаьрца хаза гӀиллакхехь хилар, царна ямарта ца хилар, цаьрца я харцо ца лелаяр, я кӀоршаме ца хилар цаьрца, дуьйна. Иза бусалба стеган хаза гӀиллакх ду иза. Бусалба стеган гӀиллакх цуьнца и цо дӀавахханчу меттиге даима цо дӀахьуш долуш долу цуьнан гӀиллакх хила дезаш ду иза. Хийцалуш доцуш, цуьнца дуьхьал хьалелуш долчу гӀиллакхе хьаьжжина хила йиш йолуш дац иза цкъа а, тӀаккха цуьнан гӀиллакх ца хуьлу, шеца хьалелуш долчуьнга хьаьжжина стага гӀиллакх леладеш хилча, хьо хамелеон олу эцнах, дуьйна, цхьа бос хуьйцуш болу моьлкъа бу-кх иза, дуьйна, цхьа. Эцнах тера хуьлу, дуьйна, стаг шеца хьалеладаре терра дуьхьал гӀиллакх леладеш, иза велахь, дуьйна. Пайхамар гӀиллакх, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а иштта хилла дац. Пайхамар шен хазачу гӀиллакх тӀехь хилла ву иза массаьрца а. Маккара мушрик нахаца а хилла и шен хазачу гӀиллакх тӀехь. ТӀаккха шен асхьабашца а, бусалба нахаца а хилла иза, дуьйна, я кхелачу меттигера, дуьйна, болуш болчу керста нахаца а хилла иза, дуьйна, жуьгташца а хилла иза. Даима шен хазачу гӀиллакх тӀехь хилла иза. Цкъа а хийцаделла а дац Пайхамар гӀиллакх, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал лаьтташ волу стаг, и мила велахь, и бусалба велахь, и керста велахь, и бусалба хиларе хьаьжжина, я керста хиларе хьаьжжина, хийцаделла дац Пайхамар гӀиллакх, Ӏалайхиссалату вассалам. وإنك لعلى خلق عظيم, Дала Къуръан чохь Пайхамар хьаставечу меттигахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, боккъала хьо сов даккхий гӀиллакхаш тӀехь ву-кх аьлла хьастийна-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Пайхамар гӀиллакхаш ду уггаре хазнаш, дуьйна. Бусалба стагана уггаре хазачу гӀиллакхехь хила лууш и велахь, Пайхамар гӀиллакхаш санна, дуьйна, гӀиллакх лело деза цо, дуьйна, тӀаккха. ХӀокху меттигехь вай буьйцуш берш ма ансарш бу, АллахӀ реза хуьлийла царна. Белахь а, дуьйна, вай гӀиллакх хьахийначохь масал далош баха вай иза, дуьйна. Амма шаьш ансарш вай ма-аллара, дуьйна, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа накъосталла дина, чӀогӀа гӀортолийна, чӀогӀа тӀехӀиттина, чӀогӀа, дуьйна, цунна оьшучу меттигехь, дуьйна, цунна карийнарш бу уьш, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна. Бусалба стеган юкъаметтиг асхьабашца, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш ларар, уьш безар, уьш дукха безар, хӀунда уьш Пайхамар мутаӀеламаш бу уьш, Пайхамар матта тӀера Къуръан а, суннат а хьаэцарш бу уьш. ХӀокху умматах уггаре гӀоле долуш долу чкъор ду иза, дуьйна. Хьалха хӀокху умматах хилла ца Ӏаш, массо а умматашна юкъахь уггаре гӀоленарш уьш вай Пайхамар асхьабаш бу, АллахӀ реза хуьлийла царна массарна. Пайхамарш а, Делан элчанаш дӀабевллачул тӀаьхьа, Адамашна юкъахь Адам-пайхамарна тӀера къематде кхаччалц долуш долу халкъаш юкъахь уггаре гӀоле долуш долу чкъор а иза вай пайхамаран асхьабаш бу. Уггаре динах дика кхеташ берш, уггаре дин цӀена леладинарш, Къуръанах, суннатах уггар дика кхеттарш, уггар нийса кхеттарш а, уьш а дон вай пайхамаран асхьабаш бу. И Къуръан, суннат а хӀокху умматан лардина и хьакхачийнарш а, уьш а пайхамаран асхьабаш бу. И Къуръан гӀовш тоьхнарш а, и Къуръан дон тахана вайгахь долуш долу и, вайгахь долуш долу хӀара жайна, хӀара гӀовшах тоьхна, хӀара лардина, хӀара дона массо а махкашкара дӀакхачийнарш а дона и пайхамаран асхьабаш бу, АллахӀ реза хуьлийла царна. Цундела умматах болуш болу нах, бусалба нах а дона, пайхамаран асхьабашца къаьсттина долуш долу гӀиллакх хила дезаш ду вай массеран а дона. Массарна а вайна уьш беза безаш а бу, вай уьш лара а беза дона. Хаа деза вайна дона, уггаре гӀоле долуш долу чкъор а дона иза пайхамаран асхьабаш бу. Уггаре гӀоле болуш болу, уггаре Далла гергахь беза Делан авлияаш а дона, уьш а пайхамаран асхьабаш бу. Царна юкъахь хилла бу Дала дона дуьнен чохь болушехь, дийна болушехь, ялсаманица кхаъ баьккхина болуш болу нах дона. Царна юкъахь хилла бу уьш дона. Цундела тӀаккха пайхамар ша дона хӀокху меттигехь къастийна хьахийнарш а дона ансараш бу, амма кхечу хьадисашкахь дона кхинарш къастийна, уьш хьастийна меттигаш бу. Дона, хӀара вайна магар дона ансарийн хьокъехь пайхамар вайга дина долуш долу весет ду, сийлахь волчу АллахӀа къинхетам бойла царах а, церан новкъа тӀехь дӀа мел баханчарах а, вайх а дона, иштта массо а бусалба нахах а дона. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.